Kidamtang ni Phaikrei player ni Duarbagori constituency ki parlo Thewang polling station along APHLC asong ki pangtang ponji aphan ka Chingki chingvai amei ki padopon. Lason si Duarbagori APHLC asong ansosi ki pangtang ponji aphan pupen Thewang polling station along Chingki chithana amei padopon. Lapen me along Thewang polling station APHLC amei pu pradason rong pipen me chari ponsi APHLC asong along klembang pu bang phiatung pinangan chitong dunpen kirang jilani APHLC asong ki pangtang ponji lam thi hai hui Chingki chingvai padupon. Bangsu Chingki chithan pon ahut kaningje pon ke nonang teleji MLA election ahut Duarbagori constituency along APHLC asong kachepa hai ponji phantame Chingki chingvai ponthu. Ka Chingki chingvai pon ahut kachetong dun nake Bokajan LA APHLC organizing secretary Ratul Teron Thewang polling station APHLC amei phu pradason rong pilapen sia teron atum pendanglok pinangan APHLC asong aphan ki kroi arartum chitongdun. Lasikadu ko vega chitongdun arartum pen anesan churapetsi ka Chingki chingvai ponami mission pen pachumpon. Ningarong parpik lo nitum kidamtang non kidamtang anta nitum APHLC nitum hai bomolo MP hota lapen MRA hota nitum has hota nitum second position dun lapen MC Mondor Singh ti hota tum second position itu. Lapen MP hubang ni tum ke first division dam bom lo. Ako non ke bang istame ni tum ason thati tum first chipatam thi phansi tum kisi kidang pon lo la si pin ta ga banso executive ta mande dak pi aso executive tum chingwai pon lo la hai ke phai pon phang son si kam claim pon nai ma tum kisi pon chingwai pon la han lo. Athema ko ni tum ningarong parpik lo athema ni tum dak thewang pi asom phan ma de tum da hera pi asom phan ke APHLC ke khotom lo si BJP donang tu sameni tum lo igun non ta dok pilan non ta tum ari yang do masini tum chinglum ulong de lon yo ni tum pinangan ta pini tum 100 jon in tum mun chitong chinglum la de dar si tum anpen number tum anpen sameni tum nombang ke ari yang do pen jo ni pen motor mi pe jok masi dam erlo si non tum la so lam thebang si ni tum pini executive meeting pa do bang alam thegala han lo ni tum de dar si tum an ka chinglum mun tu pen ni ta me tum chinglum long le pin la pini bang ke chipang thek si tum de dar si tum an News report, Carbing Long Life.